Inuyo mukudziwa bwino kuti a Moses Kunkuyu anali ndi interview dzulo ndithu pa Zodiac pamene ndithu anayankhula zina ndi zina, komano muziyankhula zimene anayankhulazo akuti boma lawo ndithu lidzabwereranso, MCP idzabwereranso. Pano pasomano anthu akudowa abwera awayankhano a Moses Kunkuyu, tione kuti awayankhako zoti chani. Mwadzuka bwanji mamawa uno. Dzina langa ndi KC kuchokera ku Central Region. Mundilole ndilankhule chija ndithu chomveka bwino monga munthu wa pa Central Region. Ndimamverera macheza a Moses Kunkuyu exclusive imene anali nayo pa Zodiac, imene amafunsidwa makamaka za kukhudzana ndi kugonja kwawo kuti anagonja ndi mavoti ochuluka ndi chipani cha DLP. Kodi chinapangika ndi chani? A Moses Kunkuyu akuyang'ana kwambiri kumbali ya kuti chisankho sichinaende bwino mu mayankhidwe yawo, ndipo chimene akuona ndikunena kuti MCP kapena kuti MCP inagwa chifukwa chakuti chisankho sichinaende bwino. Ine ngatochokera pa Central Region ndikufuna ndiyankhepo zawo kukhudzana ndi nkhani imeneyi. Kunena mwazoona, a Moses Kunkuyu sakudziwa chimene akulankhula. Mmawu ena tikhoza kunena kuti mwina miti yawo ndiyo tisanabwereremo bwinobwino. A Zodiac anakawatenga msanga iwo wali kuti miti yawo isanabwerere bwinobwino ndikumadza wafunsa mafunso. Ndikukhulupirira kuti mwina mwake chikanatha chaka chino ndikufika chaka cha mawa a Zodiac ndikukayitana kuti tabwerani mudzayankhe kuti zinakhala bwanji, mwina ndi akanayankha za nzeru. Ndikulankhula zimene zichifukwa ndi chani? Boma la MCP lagwa ndi pa Central Region pomwe. Chifukwa chimene boma lagwera ngakhale pa Central Region ndi ichi chimene waone kuti a Moses Kunkuyu sakuchidziwa, popeza munkatikati mwa bomamo munthu kakhala pa udindo umaonetsa kuti pa udindo paja pali kanthenda koyiwala, ndiye a Moses Kunkuyu anayiwala. Nkhani imene yagwetsa boma lili ndi nkhani ya chakudya ngakhale pa Central Region. Anthu apa Central Region nthawi zambiri amadandaula ndi malankhulidwe a anthu ena amene ali akuchipani cha MCP onena kuti anthu apa Central Region ndife amene timalima koma anthu akumwera akuti amangodyetsedwa, zimene zimapanga ngati kuti apa Central Region aliyese ali ndi chakudya chokwanira. Ndiye amene alibe apa Central Region mawu amene ajawo amawawawa, amawakhudza. Ndiyeno chimene chawagwetsa MCP ndi chani? Achakweraja amanena kuti ndikufuna mulimi apindule. Mwamvetse mawu amenewa, ndikufuna mulimi azipindula, ndi chifukwa chake chimanga chikukwera mtengo kutengerana ndi kuti mulimi apindule. Tsopano chimene samadziwa achakwera ndikunena kuti kodi anthu amene amasungira chimanga mdziko muno ngakhale pa Central Region po amene amakolola kwambiri ndi kusunga chimanga ndi amene amakhala alibiretu chakudya ambiri ndi ati? Chifukwa chake ndi chani ndikuyankhula zimenezi? Iwo ajawa amakhala ngati kuti ali ndi chilungamo, koma chilungamo chimene ankanena chija amachinenera ku anthu amene ali ochepa amene amasunga chimanga kuti iwo ajawa agulitse chimanga chawo mokwera, koma achakwera samalingalira za anthu ambiri amene alibe kanthu, amene chimangacho chikamakwera mitengo azizunzika. Anthu amenewo ndi amene achakwera samawaganizira. Kodi mukuganiza kuti anthu amene wawa amene alibe chakudya koma kumva pakamwa pa president pakunena kuti chimanga chikwere kwambiri kuti anthu ali ndi chimanga apindule, kodi munthu amene alibe chimanga amene akudalira kuti akachitogula akuyenera kuwavotera chakwera kapena ayi? Nanga kodi anthu ambiri ndi ati pamene asunga chimanga ndi amene alibe? Kodi chimanga chikakwera kwambiri anthu amene atazunzike ndi angati, nanga amene asangalale ndi angati? Zimene zamaziona. Tikakamba nkhani yonena kuti kodi wagwetsa boma ndi ndani? Ayi, boma agwetsa okha MCP chifukwa chakusalingalira bwino, kusaganiza bwino. Ifenso anthu apa Central Region tadandaula kwambiri ndimene chimanga chinakwera mitengo
kukwera koma chonsecho tili ndi anthu amene alibiretu amene amadalira kuti apeze 1300 atenge akagule kachimanga kawo pambale ndikukagaisa kuchigayo ndikumadya ndiye president ndikumanena kuti koma chimangacho chikwere ndithu kwambiri pamene wina waku Central Region konko akudalira daily amagula mbale imodzi ya chimanga kukayigaisa ndikudya nsima. Ndiye tinene kuti a Central Region kugwetsa nawo boma la Chakwera alakwa, kugwetsa nawo boma la Chakwera a Central Region alakwa. Kodi anthu apa Central Region mumawatenga ngati kuti basose ndi olemera ali ndi chakudya chambiri woringa amene angamabwere kufuna chakudya kudzagula ndokokha kumwera mumaona choncho kumeneko ndikutukwana kumene Achakwera ankagwiritsa ntchito amatukwana anthu apa Central Region pomaona ngati ali ndi kalikonse chonsecho mnyumba mwa munthu mulibiretu ndikochepa komwe iwo amamutenga amene kukhala kuti ndi amene ali ndi chimanga chambiri atatadza mugule ndi anthu akumwera okha koma iyeyo sangagule pamene munthuyo akuzunzika akuvutika. Ndiye ndikumachita ofuso liko ligogwetsa boma ali ndi ndani munakhala mbali yolakwika Achakwera munakhala mbali ya anthu ochepa kukweza chimanga chimasungidwa ndi anthu ochepa alimi akuluakulu ngakhale pa Central Region ndi alimi akuluakulu koma ambiri anthu apa Central Region alibe chakudya ndi ovutika moti chimanga chikamakwera mitengo amavaso kuwawa monga amene anthu akumwera amamvera kuwawa chimodzimodzi sitinasiyane ndipo kuti mwanji chine ndikhozina kuti dziko lonse la Malawi limazunzika kwa anthu amene sasunga chimanga amene kupeza kwawo ndikochepa amazunzika inu mukamalankhula maonena kuti ayi chimanga chikwere ndithu kuti mulimi azipindula alimi muli nawo inuyo munali ndi alimi angati amene mafuna apindule nanga anthu amene akukagula chimangacho kwa alimi mumadziwa kuti ndochuluka bwanji ndiye chimanga chikadula chikakwera mtengo ngati mmene chinakwera moti anthu onsewo amene akuyenera kuchita kukagula chimanga inu mmachionera kuti chimanga chikwere kodi anthu ochita kukagula amene amayenera kuvotera inuyo kapena kungokuchotsani pa udindo ndi chifukwa chake anthu a Central Region osauka adakavotera DPP. Anthu apa Central Region opanda kanthu komanso anzeru adakavotera DPP pempho langa lipite ku DPP. Inu a DPP verani izi pali maboma ena ngati Dowa, maboma ena ngati Mchinji, Kasungu ndi maboma ena maboma wawa ndakuvani mukutchula kuti hey Dowa inavota kwambiri bwaku inavota kwambiri MCP idakhazikika moyo pa chifukwa kumene kuidakhazikikako ndi nkhanza zomwe kotero kuti munthu amakavota mwinaso by force kufika kumaloko kavota kujako koma ngati wamangidwa kale kuti wavotere MCP zokakamiza zijazo. Ndi anthu amene wawa sikuti samava kuwawa ndi MCP amava kuwawa koma ali ngati ali mundende kudowako sikuti amakhala kulambira akufuna kukavotere MCP koma ali ngati kuti ali kundende chonde inuyo ndikukupemphana a DPP ngakhale kuti Dowa yaoneka kuti yavota kwambiri kuvotera Chakwera koma mwakhululukire siwonse amafuna kuvotera Chakwera uja koma by force from MCP party. Ndiye mukamaganizira zitukuko aganizireni anthu akudowa iwo ajawo amakhala akulira ngati mwawo ndipo akudziwa kunena kuti kuno kwawo kuno ndi nkhanza chabe chifukwa kukavotera DPP ena akhoza kuluza miyoyo yawo koma ndi anthu amapanikizidwa. Chonde tikukupemphansoni inu a DPP kuti kudowa mutikumbukebe. Zikomo kwambiri. Ine ndi KC kuchokera kudowa. Nambala yanga 094325256. Ngati pali funso lina limene mungafune kufunsa ndifuseni koma zimene ndalankhulazo ndiye chilungamo chenicheni. MCP inagwa chifukwa chokhalira kumbuya anthu ochepa amene anali ndi chakudya nkumachemerera kuti agulitse modula pamene anthu osauka akulukutika ndi njala. Zikomo kwambiri. What is it that you would want? You may use the word when. You may use the word when MCP comes back to power.
should MCP come back to power, what would you want the party, or what would you love the party to do differently? Chintu chimodzi chimene si tingalakelake kudzachita ndicho manamiza Malawi popanga campaign ya bodza. Koma kuti between now and then tikhale tikuunikira kuti while we are outside government kuthandizira nkhale the government system nkhalenso mabungwe ena amene saboma kuti Amalawi akhale more civic educated. Amalawi aphunzitsidwe kwambiri, civic education has to be enhanced kuti Amalawi azizindikira kunena zokuti zinthu zimene anganene kuuzidwa ndi boma zimene azizowerenga kuti zinzabodza kapena izizinzoona zinthu zake ndizini. Because pobwerera mboma ifeyo ngati Malawi Congress Party tizoonetsabe kuti Malawi akhale munthu odziwitsidwa choona chenicheni kuti azitsatira nawo in that process of running a government. Koma zinthu zimene zili zoti zakayendetsedwe kankatimo zimene mwina sitinachite bwino, as I said, ndekuti tikazikambirana tikhabe kumafotokozera ndi Amalawi. We want to move with Malawians. Tidzafotokozera kuti chakuti chokhinga tinaponya apa koma tikuona ngati tichikonza motere and sitingokonza ndi pakamwa. 5 years kapena nthawi imene Mulungu angapereke ndi nthawi yokwanira kunena zokuti tikhonza kufotokozera Amalawi, kuwaphunzitsa komanso kudziphunzitsa tokha kuti moving forward pene tili mboma again chakuti zikankomera zizakhale zinthu zokuti sizakhale mpofuntha paliponse. Honorable Kunkuyu, tikuthokozeni kuti munapeza mpata kuti tichese Zikomo.